My correct correct people dem, Korah don move out of her husband house o, na so she dey sing, dey happy. Ah! Correct correct people dem, no be small thing o. Korah don finally move o, out of her husband house. Inside this very mattress, many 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 stories wey person don hear on top the mattress. Even one of us here bin don follow yarn, you know, the tori, tell me say no be small thing before Korah born, say she send $10,000 to the husband account. Na so the husband waka remain only $100. As Korah come dey provocation, come dey talk, na im the man vex o, comot for house. Before e go come back, in fact, many many things wey she talk, I even get a screenshot, but I no wan put am here because I wanted to put it here, you know, make I read am for una, but I see say she don delete am. But me, I bin don already screenshot am. Una know na say we bloggers, we no dey waste time with screenshot. So I don already screenshot am, but I no wan put am here because I feel like say she no dey comfortable, you know, releasing that information, because even the way wey she take write am, say she has been trying very hard, you know, not to talk about it, not to come talk those kind things. So maybe she come feel like say, ah, this thing dey public domain o, make I delete am. So as my honourable subscriber wey I respect so much, I no go read that screenshot because I see say she sef, she don delete am. I know say some of una for don see that write up before she delete am. Alright, so my correct correct people dem, according to that write up, show say the whole responsibility of the house dey for Korah head. No wonder she work so hard. Even when she get belle, na so she work, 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 work till she born. She born, she no even rest. Some people go say rest na, rest na, rest na. If she rest, una go carry the responsibility for head? Una go carry am? Some people prefer to work solve their problem than to dey waka dey complain up and down, dey carry their issue everywhere for tray. At the end of the day, people go dey insult them, dey gossip them. But wetin really dey inside, many people, they don't know. They say rest, rest, rest. Who no like rest for this world? Ah, even Mercy Eke say, I just want to relax and be taken care of. So everybody want relax and be taken care of. But if you relax, bills no go relax o. Alright, so make we watch video wey Korah dey happy as she dey pack comot for husband house. Today is move day. We're moving. We're moving, and I'm gonna be packing up a lot of my stuff. We found a place. It was very fast. It was very impromptu too, but we eventually did, and we're moving today. And it's a move day. So join me as I get prepared and get ready. At least a little mascara. In case I see one of you on the road, I won't look like a house girl. You'll be like, oh my gosh, are you Korah from Facebook? Are you Korah from TV? And I'm gonna be like, no, it's not me. I want to be proud when I see you. So let me put some gloss for the confidence. Ah, this is how to move in style. Let's get to moving. My house is very dirty right now. It's so dirty. All my days. What dirty? Yeah, but this is no longer my house. So let me share up. Let me share up and mind the house that is my house. It's time to pack all these clothes into the boxes. And they just came out of 1 week ago. We're packing it back. Irú nonsense gbogbo wa nìyẹn. Thank you, Lord, for everything you have done in my life. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything you have done. Oh, it's Korah's Kitchen. Ah, yeah, it's Korah's Kitchen. Ah, yeah, it's Korah. Oops. Come on in. was, was. You love it? Yeah. The fact that I never saw it, but like, thank you. Of course, my pleasure. I'm so happy that I was able to get you in. Yeah, it was super last minute. I did it. You did it. I did it. Oh my gosh, check this place out, guys. It's the open natural light for me. No, this is Appreciate you. Jesus, Abba Father. Thank you, Lord. You people know the story. The story. Ay, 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 ay. Can you tell? When you know, you know. Shoo, shoo. Ah, choo, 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 choo. That is relief. That is happiness. That is gratefulness. That is Alright, so my cry cry people dem, so may we see fans reaction sing. Alright, the first person here say, "I pray for her and the kids' protection. I watch true crime. A lot things these American men do when it comes to custody and child support is bad. May God settle them." Then the second person say, "I don't pray for a wife that doesn't care about her nudity like Korah. But there is a lesson here for every woman to learn. Try and have something doing before you marry. Just in case the marriage fails, you won't go back to the trenches." Another person say, "Just watch her last video when she was doing her dance and singing. It's Korah's Kitchen. Aye. This lady sha, all the best." So she for no sing Korah's Kitchen, make she come sing Avenya Kitchen. This Korah na just strong woman. She don go through a lot, a lot, a lot. I no know wetin dey shele for their marriage, so I no go fit talk. But wetin I wan talk say, the one wey me I know, at least I know say she just born. Woman wey be say if you born, na so everybody go dey treat you like egg. Me, I born here, my mama no dey. Na so neighbors take am upon their self o. Ah ah, take care of me like say tomorrow and next tomorrow no dey. I say, hey, could this be love? Like, women know wetin e dey all about. So when they see where woman born, or na so they go unite. You need to see unity. When woman wan born pikin, even for market or anywhere, or woman wey don born like this come back, you need to see how women dey unite to care for that woman. Women wey be say na dem be their number one enemy o, dem themselves. Na woman na im be woman number one enemy. When e come to anything pikin or caring for woman wey born, ah, na there you go see love, even from strangers. Well, my correct correct people dem, wetin the man do wey I no like, I dey talk am and I still dey talk am. Woman wey just suffer born, ah, the pains is too much. Wey need your support, e need your shoulder. No matter wetin she do, you for overlook am. You for overlook am, even for the sake of your baby. Now see now, wetin come dey happen. Now see. Alright, so Korah don pack. Some people dey blame her, say she too do. She don turn her divorce to content. So no be there she dey get money. Alright, the first person say, person turn divorce to content, come vomit three times. Very irritating. May God save us from social media lovers wey no get value. See this one. You know how much dem dey pay her from this very social media? People dey make millions o for this social media, but some people no know. They think say, ah, people just dey do am for fun of it. You know how much she dey make? Now, maybe na her own work be that from morning till night. Maybe na her own work be that. So make she no create content post. Ha. All right, the second person say, I feel so much for her. However way we choose to view this, it takes a lot of strength to have a baby and go through a divorce almost immediately. God be with you, Korah, and all other women that life have had to deal with. It will pass. So, This one no dey koko. The third person say make una kuku get IG channel wey go dey update us every three Eke market days. Abi o. Na this joy wey Korah get, na im dey burn the man pass. Ah, e just dey burn dey go. Nothing pain like say you and person get gbege and the person dey happy, the way wey Korah dey happy, like, e no even show say the person and person even get issue, especially this one, the man divorce and you expect her, you know, to dey cry, dey say, "Yeah, this one." Na so every human being go expect, but Korah just dey happy, dey dance, like nothing has changed. Nothing has changed. So all this one ma go dey pepper the man. Alright, so my correct correct people dem, una thank you so super much for watching. Una stay beautiful.